Księga Joela, rozdział 2, część 2. Zatrąbcie na rogu na Syjonie, ogłoście święty post, zwołajcie zgromadzenie, zgromadźcie lud, poświęćcie zebranie, zbierzcie starszych, zgromadźcie dzieci i niemowlęta. Niech oblubieniec wyjdzie ze swej komory, a oblubienica ze swej komnaty. Joel zwraca się do przywódców narodu, żeby zarządzili ogólnonarodowy post i modlitwę. Mają w tym zgromadzeniu brać udział wszyscy, także dzieci i niemowlęta, które nie rozumieją, co się dzieje, także narzeczeni przygotowujący się do ślubu. Tylko Bóg może uratować naród i Joel chce, żeby cały naród stanął przed Bogiem. Niech kapłani, słudzy Pana, zapłaczą między przedsionkiem a ołtarzem i mówią: zmiłuj się nad swoim ludem, Panie, i nie wystawiaj na hańbę swojego dziedzictwa, aby poganie szydzili z niego. Dlaczego mają mówić wśród pogańskich ludów: gdzie jest ich Bóg? Rolą kapłanów było przemawianie do Boga w imieniu narodu. Joel z natchnienia Boga podpowiedział im, co mają mówić. Niech nie powołują się na oddanie narodu Bogu, na jego dokonania, bo nie ma się na co powoływać. Niech mu powiedzą, że jeśli naród wybrany przez Boga zginie, to będzie to dla tych, którzy w niego nie wierzą, dowód, że jest słaby albo w ogóle go nie ma. Wtedy Pan zapłonął gorliwością o swoją ziemię i zmiłował się nad swoim ludem. I odpowiedział Pan i rzekł do swojego ludu: oto ja ześlę wam zboże i moszcz i oliwę i tym się nasycicie. I już was nie wystawię na hańbę między narodami. Joel zapisał, co się stało, gdy kapłani posłuchali jego rady. Nie wiemy, w jaki sposób Bóg odpowiedział. Prorok napisał, że powiedział do ludu, być może poprzez niego, być może tak, że wszyscy słyszeli, ale zapowiedział, że głodu nie będzie. Okaże swoją miłość do narodu izraelskiego, da mu wszystko, co jest potrzebne do życia i okoliczne narody już nie będą uważały Żydów za godnych pogardy, za naród, na którego gniewa się jego własny Bóg. I oddalę od was wroga z północy i zapędzę go do kraju suchego i pustego, jego przednią straż do morza wschodniego, jego tylną straż do morza zachodniego. I rozejdzie się po nim smród i zaduch, ponieważ butnie postępował. W tej księdze wrogiem Żydów są owady, szarańcze i inne szkodniki. Bóg zapowiedział, że poradzi sobie z nimi. Pewnie wiatry część szarańczy wrzuciły do Morza Śródziemnego, a część do Morza Martwego. Nie bój się, ziemio, raduj się i wesel, gdyż Pan dokona wielkich rzeczy. Nie bójcie się wy, zwierzęta polne, gdyż zazielenią się pastwiska na stepie. Drzewa wydadzą swój owoc. Drzewo figowe i winorośl obficie rodzić będą. Wcześniej Joel zapisał, że te szkodniki doprowadziły do tego, że nawet drzewa uschły, odzierając je z kory, ale Bóg sprawił, że odrosła i trawa, i winorośl, i drzewa. A wy, dzieci Syjonu, wykrzykujcie radośnie i zweselcie się w Panu swoim Bogu, gdyż da wam obfity deszcz jesienny i ześle wam jak dawniej deszcz, deszcz jesienny i wiosenny. I klepiska będą pełne zboża, a prasy opływać będą moszczem i oliwą. Przed tym ogólnonarodowym postem i modlitwą była susza. Bóg odpowiedział na prośby Izraelitów i zesłał deszcz. Joel zapowiadał, że wszystko będzie tak jak zawsze. Będzie deszcz jesienny, będzie deszcz wiosenny i będą dobre zbiory. I wynagrodzę wam szkody lat, których plony pożarła szarańcza, konik polny, larwa i gąsienica. Moje wielkie wojsko, które na was wyprawiłem. Te przyszłe plony będą tak wielkie, że wynagrodzą straty, które wyrządziły szkodniki zesłane przez Boga.
Wtedy będziecie jeść obficie i nasycicie się, i wysławiać będziecie imię Pana, swojego Boga, który dokonał u was cudów, i mój lud nigdy nie zazna wstydu. I poznacie, że ja jestem wśród Izraela, i że ja, Pan, jestem waszym Bogiem i nie ma innego. I lud mój nigdy nie zazna wstydu. Bóg odwrócił skutki klęski, którą zesłał. Nie było głodu. Zapowiedział, że Izraelici będą jedli do syta, a inne narody, obserwując Izraelitów, będą widziały, że Bóg jest wśród nich i działa. Panie, pragnę kochać Cię, Panie, pragnę kochać Cię, coraz mocniej z dnia na dzień, coraz mocniej z dnia na dzień. Jesteś wspaniałością mą, jesteś wspaniałością mą. Panie, pragnę kochać Cię, Panie, pragnę kochać Cię, Panie, pragnę kochać Cię, Panie, pragnę kochać Cię, coraz mocniej z dnia na dzień, coraz mocniej z dnia na dzień. Jesteś wspaniałością mą, jesteś wspaniałością mą. Panie, pragnę kochać Cię, Panie, pragnę kochać Cię. Wszystko daję Jezusowi, z Jego łaski pragnę żyć. Czy ktoś może zgłębić miłość, którą Panie, pragnę kochać Cię, coraz mocniej z dnia na dzień, coraz mocniej z dnia na dzień. Jesteś wspaniałością mą, jesteś wspaniałością mą. Panie, pragnę kochać Cię, Panie, pragnę kochać Cię, Panie, pragnę kochać Cię, Panie,